Oro tor ziín niki zun zunna guruf ókkol asé, iín ezzon uddá táite dine sai cága Allah bade Rosul, incállah, Allar mote. Tor zun zunna guruf zedún asé, tuáñra zedún zalimi gorór, zalim ókkol iínore beggúnore dase dui félai dine sai, incállah. Salamullahi alaikum ala manittabal huda. RBM guruf or bái ain, insán zati ol. Ó, yián tu GM, Kimong, hé? Sas uçá, sas, sas. Bel fosón di ulibo. Bel fosón di ulibo. Tui hotá ziyán hoóra, hátiyar duijja partire fura felibi buli hoódde. Mane, mamala yián giya goitte bel fosón di ula foribo. Incállah, biiznillah. Toó fosón no faribi. Hé? Hone ki no gorí no saá de asé. Beggún ekkattú óiyore gorí saiyé de, kessú gorí faijjé? No fare. Buijjós né? Kiyólla ítara loiyore Allah razi asé. Ítarare hone kessú goríbolla bóliyore hátiyar duijja partire, ARSA partire dóngco goitté mone hoódde óile tottú, tui Allare dór goi. Allar hañsé tui mokbul boni farot né sa. Buijjós né? Ítara de Allar hañsé mokbul boinné. Ítara de Allare dóri táikke. Hétolla kessú gorí no faro de no né? Ehóno no fari, guzori giyé de zobanar mazé no faro, ehóno no fariba, muúntu no fariba, incállah, biiznillah. Yián challenge. Rohingya Jamiyatul Masjidor Maulana Kobiror, mane, loiyore tui Kimong. Mane, ya tui are 5 dinor bútore bút, 5 dinor bútore tui 3 lombor mazé hoódde no né? Mane, yián tor loiyore challenge. Ya tui 5 dinor bútore tin zonor mazé óiyore, ya 2 din baade hotá lamot dóri tui Allah challenge goródde. Challenge yián tor loiyore. Sais tore añí uán húciar gorí didde. Munafikin ókkole húkkatta bulure zendilla hái fela báiye. Tori yó de munafikin ókkole hiru banaibó foila, yar baade tor fisali tor manúic lagai di tore háibo diya sais. Yián mone rakís. Kiyamotor maçor mazé óile foijjonto tui añáre hotá yián yad gorá dis.